Kanmah laတဲ့ခါမှာလည်းတွေးတယ်ဒါပေမဲ့သူများတီးမှာဆိုလို့အယူထင်မှာဆိုလို့မပြောတယ် Hika i atu i ka pawng i ṭhumi hi Pi Lily Semina le annih hi Matupi lei an si i an pa hi ralhrang nih an thahmi si te an pa kha aw ralhrang nih an thahmi si. An harsa ngaingai anmah chungkhar hi i a fale hi pathum an si i pakhat kha a dam lomi si, a kal kho lomi, a ke ṭha lomi si. Cucu a fale vialte cu amah bak nih a zohkhenh hna. Ramdang lei i chungkhat sahlawh le unau zong a neimi si lo i an pa nih le cuticun ralhrang nih an thahpiak tikah hin atu hi Lunglei pawng i Thaizawl camp refugee camp ah khan an khua an sa ve. I an harsa tuk cuti hika i a ummi rian paoh kha a ṭuan ve. Nu rian ti lo pa rian ti lo bak khan a ṭuan i cuticun a fale te cu a cawmken hna. Le nihin ah hin MIBC Khrihfabu nih nan kan bawmhnak kha hika hin Pi Lily te chungkhar hi facang bek khat le dal le chiti cini cite si. Hihi India phaisa in 2500 man a si zate ah 2500 man si le an ratnak he a van hla ngai an nih he a van ratnak hla ngai ca khan hika hin um tlunkalnak kha phaisa 1000 ka rawt chih lai. Ka hin phaisa 1000 lan sei tuat no. Le anih hi Laiholh kha van thiam deuh lo. Le zei ka ti lai anmah Matu holh le Kawl holh deuh kha si. Le MIBC Khrihfabu nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha hika hmun in vun chim ka duh. Hika in ka pawng i hika i ka pawng i a ṭhumi hi Pi Lily si le hihi a fanu si. Le hika i a ṭhumi hi Hanah nu kan Hanah nu si. Le tutan ah hin Pi Lily chungkhar amah an chungkhar konglam te hi biahalnak van neih hna ka duh. Le hika i kan hmai i ummi hi MIBC Australia lei nih khan an van kan bawmhmi si Pi Lily te chungkhar caah. Le Pi Lily te chungkhar hi zaangfak ngai an si. An chungkhar sining kong van theih ahhin lung a fak ngai. An pa hi ralhrang nih an thahpiakmi si. Le zeitindah an thah ning cun zeitik lio ah dah an thah ning cang si ti pawl zong kha hika hin Pi Hannah nu nih hin an van kan ruah lai. Le annih hi Thaizawl camp timi ah hin khua an sa i chungkhat sahlawh zong hohmanh an nei hna lo. A fale hi pathum an si i a lai pa hi a kal kho lo khi a zengmi si. A zengmi si tikah khan lam kal kho lo. Cucu a umnak ihnak bak ah khan ti le rawl pek haumi kha si. Le cuticun a fale hi Pi Lily bak nih amah bak nih nu rian ti lo pa rian ti lo bak in a ṭuan a kawl i cuticun a fale cu a zohkhenh hna, cawmken hna. Le tuzing ah hin hika hin kan inn te he an rak ra i rak kan leng u tiah ka ti hna i hika hin Pi Hannah nu nih hin a van ratpi hna. Le hika hin amah Pi Lily te chungkhar kong he Hannah nu tu nih khan a theih tawk cun anmah he khan anmah matu holh khan an van i chim pah la le tlawmpal biaruahnak an van nei lai. Le hika hin an pa Pi Lily an pa an thahnak ralhrang nih an tlaih i zeitindah an thah ding konglam pawl te khi van kan ruah law nangmah nih khan van hal pah law maw amah kha anmah holh khan. Ka theih tawk tein ka chim ko lai maw? Ti si cun atu kanmah hi keimah hi Ngaleng khua ah Matupi Ngaleng khua ah pasal a ngeimi ka si i an ngaleng khua hi sau ngai te ka um ve. Cun ram hi a vung ana an van ting le ana an ting bak khan kan zaam dih. Ngaleng khua in khi a hlatnak zei ka ti lai kanmah ngaleng khua in a hlat tuk cu va si lo natein hmunhma umnak ah umkhuarnak a ṭha kan ti le mah hmun ah khan kan thim le kan va zaam kan va zaam hna le ngaleng khua vialte khi mah hmun ah kan va kal dih kan va kal dih hna le. Mah ahcun thla hnih thla thum kan um cang i tlawmpal te aa ning deuh kan ti le kanmah ngaleng khua ah khan khua caan ah i kan herhmi kan thilri pawl kha kan kan lak. Khuahling khua kan ti le mah khan kan kan va ṭhial tawn. Mah kha si le hnu ah khan zei ka ti lai CDF pawl ei ding din ding ah hin kanmah pitu nih hin tlawmpal hi kan bawmchat pah hna. Mah lio ah khan chiti chiti cih te ti pawl cun a yawng ṭin cetun phiu cet cetun ni tete pawl zong kha kan bawmchatnak kan ngeih pah tawn hna. Mah kha si le thawngpang kha a van chia thluahmah i CDF pawl hi bawmh dingin sitku kha an hal hna an hal hna le sitku pawl kha an van phan i mah sitku pawl kha bawmhnak ding caah an ei ding tiin zeilo kha kanmah Hakha nih cun sial kan ti. Sia sial sia kha mah khakha USA lei in a hlumi an um. Mah an a hlutu pa nih khan mah sial kha van tlai u law CDF a rami pawl sitku pawl caah thah ding ah tiah an ti. An ti le mah khakha kawl ding ah khan mipi kha an sawm hna. An sawm hna le thawngpang zong a ṭha fawn lo i kal loin um ko u. A hnu ah hnu ah a hnu tu ah khan vai si te seh zei ka ti lai kan tlaih khawh si a hnu ah kan thah piak te hna lai an ti. Asinatein meh zong kha um lo ti khan an aa hna ve hna ka ti lai cu kanmah ngaleng khua lei khan an aa hna ve tik hna khan zeiti si zong ah khan kan kan kal lai le a kal khawhmi hi va kal siseh law sial kha tlaih siseh law thah siseh timi khannak kha an nei. An nei le kum thong hnih le 22 a si. February thla mah kha kan keimah kan pa i a unu zong kha a vapa kha unu vapa zong kha ai tel ve mah ahcun kal hlah ko u thawngpang a ṭha lo a hnu zong ah mah bantuk hna cu tuah khawh si ko tiah kan ti hna nain an duh bak lo an duh lo le kha an va kal le a thaizing zingka ah khan cacawn nili zing ah khan an va kal le ralkap pawl kha kan umnak kanmah kan umnak khuahling khua le ngaleng khua lakar ah hin zei ka ti sitciang an rak ṭhu. Makha kan thei ti lo. Ahohmanh an thei hna lo. Makha si le an va kal bak ah khan hi mah ralkap pawl nih kha hmunhma an rak lak dih cang. Mah ne ya kha hmunhma an lak dih cang an rak tlaih dih hna le kha a kalmi ah khan minung pakua an si le an dihlak in an tlaih dih hna le mah ahcun amah an pa zong hi ai tel ve. A min ah Sian Le kan ti i Sangbawi pa kan ti. Makha mah zong kha tlaih chih si ve i an dihlak in an tlaih hna le an takpum hi nam in khi zei ka ti lai an cik dih hna tihin an virh dih hna le an hngawng an tan hna. An thah hna ah hin an kaa hi an huh hna le an mit zong hi khi zei ka ti lai au khuang khawh lo ding khin an tuah hna le an mit an huh hna le an hngawng kha tihin nam in an zaih ko hna cu. Mah kha si le an sining cu mu cu an thihnak a sullam le vei cu mah kha si le kei kanmah nih hrimhrim nih kan mit tein kan hmuhmi kan tuarpimi hna an si i kei zong khi zei ka ti lai ka ngaihchia ngai ve caan khat ahcun anih kannih te hna cu u le nau zong khi ramdang ah ummi zong khan va um pah ve asinain anih hi cu a dirhmun zoh tikah hin chungkhat zong a ngei lo. Rualchan cingla ti hi a ngei lomi a si le hi bantuk in bawmhnak hi khua caan chim te zei ka ti lai nan rak pek tawn tikah hin ti keimah zong nih hin bawmhnak hi zeihmanh ka nei khawh lo thlacam lawng khi ka bawmh khawhmi khi si i hi bantuk let in vasti pa na vun tuah khawhmi hi ti nangmah lawng si loin hika ramdang lei a rak ṭhohpattu hna an thinlung zongah hin lunglawmhnak tampi kan ngei i Pathian tu in thluachuahnak pe ko hna seh timi hi ka biadonghnak ah ka chim duhmi si kaa lawm tuk. Siseh, kan i lawm. Kan i lawm van tiah a van kan hrilhfiahmi cungah khan kan van i lawm ngai. Si le atu i an khuasak ning kha cu atu van chim bang khan ralzam dirhmun i ramdang lei bawmchantu van neih lo ah khan cun thil fawi lo ngai kha si. Le hi tutan ah hin atu i hi hika hin voikhatnak kan van bawmh khawh kha van si phot sehlaw hmailei tu ah hi nakin tam deuh zong khan bawmh khawh ṭhan kan van i zuam te lai. Le an umnak hi an hlat pah. An umnak hi lunglei in khi khualengpi ah khan va si caah khan a van hlat pah. Le a zei ka ti lai a fale an dirhmun le atu lio le si an dirhmun te khi teh zeitindah van chim awk hna ṭha hnga maw? Amah nih van chim law seh kawl in van chim. Aw aw aw. Nama ka na shi nama ka na pai hmun. အခုလက်ရှိမှာတော့ခက်ခဲတော့ခြုံခြုံခဲ့ပါတယ်ပြောနိုင်တော့နားလည်ပြချောင်း Si လမ်းမှာလာတဲ့ခါမှလည်းတွေးတယ်ဒါပေမဲ့သူများတီးမှာဆိုလို့အယူထင်မှာဆိုလို့မပြောတာအခုနဟာနာနုပြောတယ်လို့ပဲအမမတတ်နိုင်ဘူးကျမတော့ကျေးဇူးတင်တယ်လို့ပဲပြောတယ်ပြီးတော့ကျမမှာဘာမှလည်းပေးနိုင်ခွင့်မရှိဘူးဘုရားသခင်ကပဲခင်ဗျားတို့ပေးပါစေလို့ကျမဆုတောင်းတဲ့အနေနဲ့ပဲဆုပဲတောင်းခဲ့တာပါအရင်ကတည်းကနဲ့လည်းဆုတောင်းခဲ့ပါတယ်ကျမဘာမှမတတ်နိုင်ဘူးကျမအခုကလေးကလည်းငယ်တယ်ဆိုတော့အကြီးကောင်လည်းကျရှင်ထားတယ်ဆိုတော့ဘာမတတ်နိုင်ဘူးအလုပ်တွေလည်းလုပ်တယ်သူများအထင်သေးပြောဆိုလည်းခံခဲ့ရတယ်ဒါပေမဲ့အော်နာကျမမမတတ်နိုင်တာကိုကလည်းမင်းကလေးဆိုတော့ဘယ်တတ်နိုင်မလဲဆိုတဲ့စိတ်ပဲမွေးပြီးတော့ဒီရင်ခံပြီးတော့ကြိုးစားရှာနေပါတယ်ဒါပဲပြောချင်မပြောနိုင်တော့ Si an chungkhar dirhmun hi ngaihchia ngaingai, zaangfak ngaingai an si ko. Le tu kan biaruahnak kha cu cu vial cun siseh law annih hi lamkhua lamhlat hmun lamhlat an um caah khan voidang tu ah tlawn le kai hna kan van i zuam ṭhan te lai. Siseh tampi lunglawmhnak ka nei.